Kia ora Maraea, nau mai ki tēnei hōtaka. Tuatahi ake, he aha tāna rangahau mō te hauora me te haringa nākau o ngā tamariki Māori iti iho i te rima tau te pakeke? Oh, he nui nā kōrero kua puta i roto i nā ranahau. He māmā noa iho nā kōrero kua kōrerohia, ā, mā te tākaro, mā te kōrero ka ora o ā tātou tamariki. Ā, ka ora anō ā tātou mātua nā tā, nā tā e, e tiaki ana i ō tātou pēpē. Engari he nui nā, nā kaupapa e whakamahia ana i roto i te roro a te tamaiti, mā te tākaro, mā te waiata ēnei momo mea e hihiko ai te nā rama o roto i nā roro a wā tātou mokopuna. Na, ko tētahi o nā tino kaupapa a Tākai, ko Power of Play. Tēnā, he aha hoki e hirahira ai ki te tamaiti? Kua kōrerohia kētia e koe ētahi o nā take? Oh, ko tētahi mea nui, he, he māmā noa iho te ao o te tākaro. Ahakoa Māori mai, Pasifika mai, he mea e mahia ana tātou mō te roa nei o te wā, ā, kāre e kore, ā, ko te mea, kāre he utu o te tākaro. Arā, puta ana tātou ki te taiao, ko te taiao hoki, ā, tō tātou kaiako tuatahi me kī, te haere ki roto i te puihi, Arā nā wāhi hei tākaro mō tātou, haere ki nā awa, te kohi toka, he nui nā kaupapa hei whakahihiri i te mahara o ā tātou tamariki, hei whakahihiri i nā mahara o ā tātou pākeke, nā kaitiaki. So he nui nā kaupapa, anā he kaupapa māmā mā nā whānau. Kāre e taumaha ana mā te whānau hei kawe. Nō reira, he aha nā akoranga ki nā pakeke i te mea kua rerekē rawa te ao i ēnei rā, he hangarau ā-mati nei, nē, te nuinga o nā rawa tākaro? Āe, he nui nā akoranga e mōhiotia ana tātou, he haere ki te kohi toka, ēnei mea, he māmā noa iho. Ko te mahi a te toka, ka whakawhānui ake i nā puna kupu ā tātou mokopuna. Kāre ēnei i te toka noa iho, he panipani i te kanohi, ā, engari, ki te hoatu koe he pū ki te tamaiti, he pū noa iho. Ko tāku, whakamahia nā taona kei roto i nā awa, kei ro, kei waho i wā tātou kāina, hei taona tākaro wā mātou, wā tātou tamariki. He māmā noa iho te puta ki waho, ā, Engari he nui nā akorana tākaro i tua atu o te haere ki te tākaro whutuporo, arā nā mahi rotarota, nā mahi tuhi waiata, te waiata i te taha o tō tamaiti, ka hihiri tonu nā mahara a tō tamaiti, ko tā mātou, me whakawhānui ake nā puna kupu nā te mea iti noa iho te wā ka tae wā tātou mokopuna ki te whakawhānui ake i wā rātou whakaaro, ko tā tātou mahi, Tukuna wā tātou tamariki kia whakanaro atu i roto i te ao tākaro. Mā tērā, ora ai ā tātou tamariki, ka ora anō wā tātou whānau. Nō reira, ki hea kite ake ai nā kōrero mō Tākai? Ā, ki te hiahia i ētahi taona tākaro, ētahi whakaaro hei āwhina i nā whānau, haere ki tō mātou ipurangi www.tākai. NZ. Māmā noa iho. Māmā noa iho. Ka pai, koina noa iho Maraea, tēnā koe i wau nā whakamārama, ko te tūmanako ka whaihia e nā pakeke katoa. Āe. Kia ora.